la reculade. Je disais, ces soldats ont la tête trop basse. Il va leur ouvrir des chemins. Le peuple aime la poudre. Et quand le clairon passe, la France chante et badine. La guerre est une pourpre où le meurtre se drape. Il va crier son « Quoi, c'est gore ?» Un beau jour de son crime, ici que d'une trappe, nous verrons sortir Marengo. Il faut bien qu'il leur jette enfin paix de gloire, après tant de honte et d'horreur, que, vainqueur, il défile avec tout son prétoire, devant trop long le procureur, qu'il tâche de cacher son carcan à l'histoire, et qu'il fasse, par le d'horreur, ajuster sa sellette au vieux char de victoire, où monta le grand empereur. Il voudra devenir César, frapper, dissoudre les anciens états ébranlés. Et calme à l'univers montré, donnant la foudre, la main qui fit des fausses clés. Il fera du vieux monde éclater la machine, et il voudra vaincre et surnager. Hudson Lowe, Bridger, Wellington, Astaphin, que de souvenirs à venger. L'occasion abonde à l'époque où nous sommes. Il saura saisir le moment. On ne peut pas rester avec 500 000 hommes dans la fange éternellement. Il ne peut les laisser courber sous leur sentence. Il leur faut les hauts faits lointains. À la meute guerrière, il faut une pitance de laurier, de bulletin. Ces soldats, que des sans-bornes comme une d'ortre, ne peuvent pas, chiens avilis, ronger à tout jamais le boulevard Montmartre, quand leur père ont Austerlitz. Eh bien non, je rêvais. Illusion détruite. Gloire, songe, néant, vapeur. Ô soldats, quel réveil. L'Empire, c'est la fuite. Soldats, l'Empire, c'est la peur. Ce mandrin de la paix plein d'instincts placides. Ce chine de Rorn craint les coups. Ô châtiment, pour lui vous fûtes parricide. Soldats, il n'est pas le trompe pour vous. Votre gloire a péri sous ce hideux inquibe, au dos de fange, au cœur d'airain. Ah, frémissez. Le tsar marche sur le Danube. Vous ne marchez pas sur le Rhin. Oh, nos pauvres enfants, soldats de notre France, ô triste armée à l'œil terni. Adieu l'attente, adieu le camp, plus d'espérance. Soldats, soldats, tout est fini. N'espérez plus laver dans les combats le crime dont vous êtes éclaboussés. Pour nous ce fut le piège et pour vous c'est l'abîme. Cartouche règne, c'est assez. Ouais, décembre jamais vous tient,
Gardez sur vos mains, gardez sur vos épées, hélas, gardez sur vos drapeaux ces souillures qui font horreur à vos familles et qui font sourire Draco et que ne voudrait pas avoir sur ses guenilles les carisseurs de mon faucon. Gardez le deuil, gardez le sang, gardez le bout. Votre maître est le danger. Il vous fait reculer. Gardez sur votre joue l'âpre soufflet de l'étranger. Ce n'est à sa stature à rabaisser vos tailles. Ce n'est qu'au vol qu'il est hardi. Adieu la grande guerre et les grandes batailles. Adieu Wagram. Adieu Lodi. Dans cette horrible glu, votre aile est prisonnière. Derrière un crime, il faut marcher. C'est fini. Désormais, vous avez pour bannière le tablier de ce boucher. Renoncez au combat au nom de grande armée, au vieil orgueil des trois couleurs. Renoncez à l'immense et superbe fumée, aux femmes vous jetant des fleurs, à l'encens, aux grands arcs triomphaux que fréquentent les ombres des héros le soir. Hélas, contentez-vous de ces prêtres qui chantent des têtes dans l'abattoir. Vous ne conquérez point la palme expiatoire, la palme des exploits nouveaux, et vous ne verrez pas se dorer dans la gloire la crinière de vos chevaux. Donc l'épopée échoue avant qu'elle commence. Hannibal a pris un calmant. L'Europe admire et mêle une huée immense à cet immense avortement. Donc ce navet s'en va par la porte bâtarde. Donc ce sabreur, ce pourfendeur, ce masque moustachu dans la bouche vantarde, s'ouvrait dans toute sa grandeur. Ce César qu'un valet tous les matins harnache pour s'en aller dans le combat. Cet ogre galonné dans l'eau d'un panache faisait oublier le front bas. Ce tueur qui semblait l'homme que rien n'étonne, qui jouait dans les rosanas, barbouillé du sang du ruisseau Tiquetonne, pantomime d'Iéna. Ce héros que Dieu fut général des jésuites, ce vainqueur qui s'y dit absous, montre Clio son émeurtri de pommes cuites, son œil est borgné de gros sous, et notre armée, hélas, sa dupe et sa complice, baisse un front lugubre et puni, et voit sous les sifflets s'enfuir dans la coulisse cet écuyer de Franconie, cet estruillon consent le grand coup de lanière, le crime pour seul talent. Le Saint-Barthélemy vend mieux à sa manière que Boukir et que Fredlin. Le Cosaque stupide hache à ce superbe, sa renégote à Brandebourg. L'honoré sa brouté sa Bonaparte en herbe. Sonnez, clairon. Battez, tambour. Tranche-montagne, ainsi que Basile, à la fièvre. Le colique empoigne agrement. Sur le crâne du loup, les oreilles du lièvre se dressent lamentablement. Le fier bras tremblant se blottit dans son antre. Le grand sabre a peur de briller. La fanfare bégaye meurt. La flotte rentre au port et l'aigle au poulailler.
Et tous ces capitans dont les pôles te brillent, dont les Louvres et les châteaux disent: mangeons la France et le peuple en famille, sire, du boulet sont brutaux. Et Farley criant: Majesté, prenez garde. Rebelle dit: morne, sacrebleu, je demande quoi? Conjure fait manœuvrer sa garde. Ne jouons pas avec le feu. Espinos reprend: César, gardez la chambre. C'est qu'elles ne sont pas manchots. Coiffez-vous, dit le roi, du laurier de décembre. Prince, tenez-vous les pieds chauds. Et Magnan dit: buvons et faisons l'amour, sire. Les rêves s'en vont à volo. Et dans ce sombre plaine, ô douleur, j'entends rire le noir lion de Waterloo.